Ja, så får man via i. Så jeg at jeg får i tata og lige så la ne tu la le fiafi. Ia fa fele atu Samoa ila fa franga malu ne fiafi ona pa ia le tua. So la base fa ta faita ulanga. Ia me se foi tupu mai o tatu tinu. Ia me se foi tatu pa anga masani le ngata ni sila nei o tafa fiona ne kerope. Malo se fo monia. Malo flap. Malo lava. Ia familia julu sunga le lisa tin. Ia ole fio mai ka kamo simo. Ia o ka ka arka mai. O ka kongur kimura ngungu. Oi do fo e kasi arka e kasi ar ma e fidi ya yer kimu. Mini fa le wow. Ole ngala. Ia o te tonu vo yo le nei vai aso ai fai sina pis. La fai ma talo nuanga ma le to fai asi manua Siki. Tu man vaule sa ma sa fai tala si manu o le vai aso nei o se vai aso fa no. O le vai aso fo ile ma vai antu o le amatanga le asantina. Le ana amata tu le ma mau fo o soifua se tasi fo o tali. E lunga tu le fangarei boys high ia amata tu fo i nei vai aso inisi fo i tulanga matautia matulanga fa no la mani ina ele Northland ile crime lena li poti mai tu mo va o le ase tulanga le wo tu ia ile na crime ja mana tu le vainga le afta ia asek mo le fa mana tu ina fo le fo vainga pe ne tau te mo sol o se vai aso fasi bis se vai aso fo fa no anga fo on o vainga o lo tupu mau le soifua mo le silfia te tonele te po mai le silfia o tatu tunu ile fa la vele ana ma wale soifua ni fa na blai tisto mai le telefo le swam telanga mtanga luenga o no lo fa solo su enga temini nei ai o se tulanga fa no mo o soifua ia wa le se me o fa pe yo ile mo fa funga fo tatu tunu ta wana fa manino mo le fa ya tuni ona fa pe o mafu anga ia na tupu fa la vele ai le fa foto anga tatu tunu ina ia fa le tatu walo mo fa na light pe no tawo te mo solo o lo fa isu ngam tanga lenga leo le fa lona mato no pe fa ali ni se vai ai o foto anga la va ia an tanga lenga le vai se uma tatu por kala me lo fa tinu e monilo e va tu fa foto anga tatu tunu ina ia silsila to o le sa ngale mu ma so i fu o tatu wala ma fa na light mo tatu ma tu a tu asina sin no tatu tunu ma tu o tau sanga ia lua wa mo or so i fu o le wole ma fai ona to te enisio sa wanga wa ni so vai ngolo tu ya wa te po malai o fa la vele no flan ele fa pe o se fa la be fo le mai lo pe aisa pe na ilo sa to tinu lo mo fo o ilungo fo pe ngata fa ilangi o le o mo lia se tina wina fa la vele o fa ilo mai ya o mo lia o no lo masalo mia o ia sa fa tu puina fa la vele o tau sanga ia ma fu tau sanga o tamam tira ma to tato tinu o mo lo la to se fu fa ifo fo lo la to se fu o le fai rin ko kali mai ni so sa bang o le fento tali mai ni so sa bang ma tu ya ma le mafa o lo fa tini ma tu a ya la tatu tara no fo le to tira ma tu o le sile fa fita o le lo fa ma va yen tanga lo o la to lo no fo i me o lo ye no fa ngo tang ta mam tina ma tu le fu se de vai te mile sa i lungo tatu penga te fa langi ya lungo fo your news sa wa ina i la to lo fa nga wenga ele fin ko kani me wa ia ile vai nga fulele wa vai vai la to tino nisio la to wa ia le nga se le mafo fau ia le ia ma se nga malo fa na la ti mo la to so fu o le fa no o le wa ku ai ale mo so fu e moni la va tai la vai tu mo va o le tu langa nei ile situation ni lo tu po tu ilunga ni Northland na fail ma tala masiman o le tel tununga lava o bisa anga lava i vao ma tu e o le vea tu fo i manai te maiti e o la so mana tu atu i misa anga nei ma tu i tu tonu lava o fan ini nai vai aso mo vai atu le na vatu fa fo tu anga le tatu tunu por vaso fo le se vatu nei a fai o yei ni ve singa mani sa wanga tonu ai nga po ve singa le vao ngari
o le fautuanga whaamole ma le tatalo whaamole mole o muni ia whaina tātou whanau o le vaenga pitu usili ni nao taua na u whaamtala ina le vaenga lea o le misa o le tama martina alu ese atung tama a ua ika lo mokua mana inofa ma le tama se i whaabau peli misa le se i whaasa o se ai ese atung le tama fo ile le portina fo e alu tau wha koma le mafofa ai whaasanga ma i tina por tama o le i whanau i uro le whanau le na bat whawhautuanga le vasan se mea tine mōna tua te fo ma isi vanga le tātou porkala whamole mole ia lava la unsa e le se mea ka meki ngā ringa whai ua misa ele ia i se vaenga whaapela a me ua whaonga ka meki i se kupe ngai ka mai atu koko au lea la ai ui eno vile fie mola wita ia e lua la vaenga i teng o le mōlio e whamsinonga ma le maua le soifua pela matia fu sa ngole mo le fana o ve singa la ia matua fa mo ele a ia le matapia le mana ia pe upua a tatu tinu ai o le lunga la vai o le mtanga luenga ma te talo le mtanga luenga o soifua ma ola io ma e ma fai ona puipuia ia sa le tontu pule vai o le te talo fo ila tatu tinu fa mo ai no fai singa swa vel fasa vidi tina po tama ave fo ila uhalu kama o ke ala ku di lo sa wa e monilo e aluia ma wo fe maleva no e te malo lo fo e ma ko e fitala i fo ilo finanga no malo ma fo fa po me e wa ka le ma mi se du motamiti mana tua so e ngala vai en tanga lu ma malo la to lo i to le mai fa pito i vai ngani o gamiki la to te va ai vai ngero tu pu ai e o la ma so i fu e fo divana whainga ia koe e se mai malvai ngari e halua ia le misa anga ia ma le whaatupu misa le alo i nisi o alum whanau lolo la tu whaatupu ina nisi o sori ngā tulafono ma mawha ma le matu ia tono tātou tunu mali e le saunoanga le matu sesi fo le matu tai le matu e kālesi sa whai le saunoanga le matu tai whai o ngai keka au re fa o ala wika i sesi ro ainga po sesi foi o to fale ai e tolu lava me e mafai ona e fai au le avel tawal e 98 mani ele mafai e al tulanga ele o ai o tulanga ye tolu a tumana ba sa ta u mel matu tai o lo alu e ta ele sam pe te alu e kala lo kamal ma singa for me fai ngai e pa fa ire ku are ku i fule yo awa e release ko i fu mare stress mare kala ko a fa tai lava tu mo va leo manino le man malama tu na fu mata e fu ile si i lunga tu i Mount Roscoe mari ole shooting i tupu lava mai lava le mele o le road rage ole so malama tu na fu mata mana tua le si fo le vaenga nena watu fa fo tonga tātou tiru i tātou por kalami Samoa awar kulia lo sao awar tulia lo sao lunga wala o vaenga i wai o le upu monia wala no tupu vaenga i o ve singa lunga wala pe le fa pertani no le road rage wa manga wa le si ka o sa o ma se o le si o sa o ese a le fautuanga le watu tātou tunu lava la un sai mai la pali e ke leilo por kanga kale ke la ko su elu sa ku por fa la a si si la isa mon melu tu wala nga le to lu le lo ka ina mtanga lu nga le lo te minne le um sal mi sa ye de fa la bele o e pe no ta ofo te mo so la isek i tato por kala mo vai avita vali o lo ia i le ola ma le soifua ma le sa ngole mu la pasisi o le avita avale le na vea le ta avale le ele la vea ai la vea passis o le fa aftai le tua ele ma soifua o le tau fia la vale fa ma ia zati il le tanto nunga ai o se tala la tamai o lo soifua ma lo ina si afini mana tua e ye inicio la ilunga la awala ele le ma fa tu lo samo lo fa swa va o lo fa nga ina fo na fa sai o le sia kangaka ele manga ai ko ila lo isi a fe ke lo o sa o se la ko yo la le la ko pela ko we o tu li lo sa ma pa ri memo por ko nga tu langa fa pene o isi ba nga lo tupu
ole kuni ala sa o kako. Ai ono la ve le tatu tabale. Manu lia fa manu lia pe mari liu for kako pase se ese o pe no ta urte mi so la i vangan tu pu fa na ndofle. O fa la lavi e ma fai ona alofia. O fa la ta vale lia ke le fo yo la ngo sam fa ngo alofia i de vainga. O lo fa ye pe su ngan tanga luenga de mafuanga sa. Na la ona tu pu le vainga. Ia ta ula vai. Sa o le ala wa afia o le pena o tau te mosola o le whaafitai le tua la via ai lo mau soifu a le whautuanga Samoa se AH-SHEW whako ese ai do lo se whamarulua ai a whai kero le se li stangata o kia ra kuri a pu se ka o kwa o e ke se kuia whamuia iai ole whaafitai lava tumura vau ole tūlanga nei lewa tupu ai le whaalawe ni ole shooting i ngai matma school na tupu mai lava i lunga ole mutawi mani ile ala leo ole whaafu se i kua kui i kaufi i me vai nei tengo fie usa e lua lava kulanga i ngai i le matau kule lua lava tūla ole me momo whai ole taufi ale me no lo leo te mafau fau lava si tu e famatala ina mai le tulafono o lo merge le lo pole merge le sa VVCA le tulanga le lunga i Mount Roscoe mana tua mo si fi ta tu tunu ma le vainga le tin se le tunu fe mer kula fongo le me merge ni o vainga la vai o fautuanga ale Auckland City Council ma le Nissan Transport Authority le mai fa fautuanga al tata utunu pe ya le sipi fo le o futuro Samoa o la o le si anga vare kamakau ai no fa lo local kamakau ma o le si foi vainga fai te vai atu wa luaka ma le ward tamata po le anga vare fo anga ke ku o sa e lua mea o le siro ura ki oi ia marisi vaenga o le ka mwhai iskanga kai tuli po whea lawe fio oi a lena lawe o le saunga le muna mai o le whautuanga le atulu tātou tunu ia tātou whaafeso so ha i fo le lunga la wala i se a wala whaingo fie a wa o le tulafono lawe i le si tulafono whapea e o soro nanga vale whaarua ari o soro ka makau sala le o whautuanga i au mai i tātou tunu ai o le whatuanga lawa i pe i o vanga whapea ia o le tātou tunu e iei vaenga i ma whaiona e lipo ti an tanga luenga reo a whapea ngau ku whafose i a oe po le mea fo i laua kui mai le lima tulou Samoa ia ku hat lisi me rea ngai se i vanga na o whalala mai se au penga fo le na whapea mai ke vai e me ke oi o le vana taona e vini nana tanga luenga le lo mo se so ni ma ave i numero tabale o le a fika fa ma fo i me i le no fanga le na mata tu fa la vele se yo o le mele na tupu i ma fa ngata ina mi fa uma fa la vele fa ya simma o le vanga ka un fa se nga yo inga ke mina ai o le fa tuanga le tatu tunu ya vai lo so i fu malo ruina vai lo sa nga le mu wala nga peno tau te mo sola e yailis la sa mar fanero fia la sa misa markinga la inga tulo sa ole po o tingia fo ia matua po iai fo le fasua va po le fala fasai anga nga sa wa fa i ka diskaka mana olo e fa tupu fa la rete mi na ma wero se fo mo sanga le ya o me fa aftai mo ina ma so fo lua o le ua lokaina tanga lo ngale nisi o ila tu na yai ma lo fa solo pena so se ngan tanga luenga me le fa pa tai lava ia tumora ba ia o tulanga fo nei o le emo science ia ele na o le afu ma fu anga na tupu ia nisio me le anga po me matautia o car accidents fo ia e la ni nisio fa matalanga il na fo mata ile signs ma car accidents mana tua e faingo fie ia o le tele fa la velave lo tupu lungo la wala le temine ia o le le usita ia lea o fa ai lo ilo ma tulafono tata o wala ia e ni sino mun muli ia nei Panga kasi ale emo me ido. So tulafono le vai. Mangingo yo fai mai o tato a road code po lunga fo tulafono la wala.
tolu se ko ne pe sili atu. Ia pe sili atu. E maratua la Samoa. Whawhaingo whiinga o le vai. E. Kasi lua koru whaafanga e mo lau sang. Wan whaidonga e ai. Pe a whaidea. O la sa unga remu. Ai, e re wha pe whaalo ke vea kua lai pisi mera o ai oso. Ai u ki ai laung ko kako kabare. E mori ai oi. O le winga la o le whamatalanga. Iwi. Pe se fulu pe mingu ke pe ru mingu ke e mo lau sain lea. E le si au mai se avano ia te oi. O weke oso le maso. Au fosi le maso Samoa. Au ai mau ai lau sana. Pe ke whai mai. O le vanga e mo lau sain maratua. O e ne ke fia mei mai lisi mangala. E ke whaakali mai te usita ia foi. Pe ke ongo sai. E pule i lato len mangala le pe abat. Se avano ia toi. O nolo ia inisio whaamala whafo se i whamei. Se nga ku mai ke ula vangoa. Au me akula sa ko so a. E ke rua fi ngalu pa msiko ba. E se ya o le fau tuanga la tatu tunu. O vai nga ye pe ne ta o le sai. Lona lua. O lai whaingo fia i o tatu whairoilo. Whai mai e lango mea maka, arulo sa Samoa. A lango moli loa. Tā pena masao niuni e te tū i le tātou mori. Ai leo whawhanga o lo vai ke ua ana kule si piko e mun mori e la vea pesala oi. Mu loa. Nei lea le fosian masi ka kauanga e ku a. Ai sau dunga tātou awala foi lele manga ala tū a foi lele. O le ki voi aia. Po o le vanga le te tū a vanoa. E sau lau ka vale. Ai vai a kua lai ava ngoa masefe. Ua whaatanga na yan. E le kuringa e ku. O longa winga. E si lou wane mingo ia pa o ta avale te lou Samoa. Ai vea kule ki dia. Ai awhea ko lai pis. Waka kaunga e ku. Ai ei lisi e tātou whailu le ka o le stop. Po le ku. O le winga o na whamtelanga. Pe ki dia pe re ki dia. Tu pe va ai. Ku pe. Ku pe mo ngai se kongi. Ai vea kulo ki dia. Ona e alu lole. Mankua. O mga hala umaia, e au fia i mamoli, e se lau lima sifuru na sana. Mai o te tau watu Samoa, e le ai se avangoa, e tu watu le mtanga luenga wha pe ia oi, o le ale wha sala oi. E koe whai wha le vasina, le ai, ia o le le ale wha sala oi. Au au ia. E soli lotu na fun le se avangoa. E ai se avangoa. Wai mana tua oi, a se kuma le, a whanga tato tinu. A u le wha sa o angei i. E rua ku whai lisi mangala, e la vea si tu lou ai ops. E ma mawha ia te au sa kaungo, whai e singa luenga so ni mo i lato. Ka o fia i le vaenga ma de whangu e se whele, so i fua, ma sa mo le mo li sangata. Mai vaenga laik peno ta ur, whaingo fia i. A u te le lato wala veve, ka wale malisi vaenga. Whamona mo le Samoa. Vai insurance o tatu tavani. I le vai asora ne to telo tatu tunu o lo walau mai wala veve o la tusa. Ai lesi insurance. A ua fiu e kuri diskanga manatua. O la vea whapena. Ia, e tā ua whapetani o le civil. O le wālanga o e martangata le la so la waide ka ua ko sa olingo ia te oi. Ai ai vai Male Tulafono. I ono mo lia i la tolo o whaia le vaenga. Pe a whaile e le o kuku siaki po i sisi o manua pe o whare tomu. A whapega nga e so anga ta avele listanga e solo lo eke le ku. E mo lia o le Tulafono i lo fail to stop to ascertain po iai pe siaki fo. Le saunga le mo sistema. Wale mea lilo nga ke ukala ku so ase ka avale o ka whapega nga ka avale maroka leidoa. E kankalanga i kong ka avale a o whautuanga na Samoa. Te taua ana e tu. Po whea le la vea o iai po le afu longa ongo le vea peska mai mao sia fo. Tahu ana itu le siaki po ye sisi tonu tawale po fa manu ni foi pede. Mali. Fa dai lava ina ua e sa no mai ile li potina pe ave so fa matalanga i ali leu. Po le matanga luenga leu. I lo la vela o ye o le e se time limit. O le umi e te tau e ona li pote. Ja, man tonu la vea fasma valu tu la sa yai. Be a faile le la vea sa si. A fe wala kwa e so ai ia se ala fu tu lo Samoa e te tawana li putia i te tonu lusu ma fai tu la pe i se taimi vave lava wa te tawana e fa so te ia le leo pe a fai wa fa le anga ina ni mo te tino ma la vea i se tas a ia ula vai le anga lo i tato tino a la vea ka vale fe ri po ki o lo ka kwa ai sili atu le ngonga o le fa salanga mo morianga pe ha e sola
Ngai lo sa fa pe ma fa manu. O ma mi sa fa manu so anga ka va le a se manu a. O lo na winga e ta tau ona fa tino ina vai. Ma ia ke wa ia. A u sola ai o le vidia de Lopes e fa ku uru do ma fa samo. Sa ole. Po la via e ka ka penga yesi. A winga o le pasi for ka va le lu mo lo ka fa lo ka fefi. Wa fo idai po poli a. Fingo fie. A ona vea wa ka ngai vidia mtanga lu nga de. I fa tai lava a tu mo no. Ia o tu langa e fefe o le fefe li po te atu le le. E tele lava ma fu. Tale. Ala ma fu anga silia. O le le ai o se lai se. Po o se mos fete ta inga o ta taulo to malanga mai Samoa nei New Zealand. O over tau sanga wa Tulafono e valid low lai sene mo le tau sanga. Tasi tasfulu lo masina. Sfulu lo masina. E valid ai low lai sene Samoa. Uma lo sfulu lo masina na. E le mafai una to e fa ngalo lai sene Samoa. Lo inga o tu langa la nailu. E la si ito ya ito fa manino mai lava le tulanga ma le process le lai sine vom Perfect. Mana tua o le sile vai nga pe ne tau. Le sile vai nga le fefe tata we tu i te miela pe tava. Ai la ku mo la fam kala. Kilo la le chula senga fer wa ya. Ore me sa ore. Fer wa ya. Fefe te sila fie le sila sine lo walu. O nisi folo ai nga ko ele ka wala ela vea mai sai fai malu si la fia o le si la vai nga wa ai ku una ne ta vale sa mo lo walo ele se la sene el watu la viera ta vale ma le soifu pe ma lo no soifu ya wa o e ku ye le vai sa le ta won e tu wale mai mana tua mo ila to wa ye la sene wa ye la to mal mala manga I Tulafono ni malo por ne tu lo tatu no fomo to a mawa. A lo fe mai lo ke langa uma ku la fon ai le so lai si. E dei me pe I si va pe nga. I le tau ia tatu tala no le tatu lai sine mai Samoa. Pe ne tau. A fe we malanga mai Samoa. Ia pe o le vanga le nei lo su. Se fuma lua mas e mo ia nga lua ku sanga nga fe lo lai sine Samoa. Ai Mon mole tu mon vau. Ele tu stau sa. Mana tu Samoa. Ia. E to tono se fuma lua masina. Pa wale o le vaenga le lo fa tanga mai le tanga luenga a fe malanga in. E ma fai ma le mano, e ma fai ne fa ngai ne le sin Samoa. O le fo tuanga la vai le tu tatu tunu. Mau lo lo mano e le liu lo la sin Samoa. Mo ta tauna fa tino ina. Ono nei le tu. E lo sunu ma singa dia. Ko e fo ia o e mai la mata ina mai le sin mo mua a New Zealand. So I foi male lua. So I foi male sin to por fu la sin. E mai fu. O mal lua tu sang. E monil. Io. E sau malo le sin Samoa. Ai fa pero la li diu ngai ar ke mingi. Ona fai le la su enga fo le su enga la vai tu sa su enga le learners. Por la sin mo mo. Ya mana tu ala le learners. Mo lo la learners por la sin mo mo ni sira la vai. E ono masina fatu ama fai ona fai le la sin no na lua. Uma no la sin no lua. E se fu ma le valu masina. Fatu ama fai ona fai le la sin no na tor. A lo la sin Samoa di liu la sin New Zealand. Fai ngai la su enga pe la su nga Isaac. Pasi ngai la su enga au mai lo la sin New Zealand. O tu o la sin no fai mai e ka kaunga ia I sa supervisor. Po se si o le winga o le famtalanga. Se si male la sin full license in New Zealand. Do te feo. A mai lo mo fa su enga lo la sin. Ai tau nu mai tai au lo la sin fu le lo se mo lo ka le fu. Va ve ia la vanga le. Na e ia lua ko e puk la su enga ave. Pasi ngai. Ma o ia malo fu la singinga. Ke le io le va le wa ave isi. Ona ole e fai si pao ka ko le singa o le tu langa la le no ofisila to ia tu mo fa mo mo. Ia ole supervisor e te tauna i le supervisor. Faila le wa o tu sala le sa su ele le su enga si o su matu i le full license.
o mauala le full license ana nafi e le la o mafia i lu tavale ai le ye le license le tauna i supervisor a mauara leo o le asu tūlanga e oie okay ai arunga oi ia e fase lau tala lau sala ia o le fase lau tala na sala le stupe la titiri na tupe ai mau o la kiru o lau supervisor e disi me pule okay ai mana tua ia nofo tangata lea i luma no fol pasesi e nem fengale ngofo mai ku marang kenge ku lo Samoa ave o ke ngofo i le ai e te tau mana tua o le ao ngā tanga talia o le o yele tunu ngole malu o lava lona to mai tu la fono o ia lea na te fa foina ia lu fenga malanga fo le nei fautuanga o mamala mer ku la fono o ele ke ngofo i so le ai te vanga fo le fa awa ka fa ma sani tu la fono le ana ne tunu al supervisor so sani ate o le ngalena e pe fai mai o le o ngal supervisor e fa fengi tala vanga ai mana tua ia supervisor male full license te no fatas ele la se umi te tau iona hold ele full ele tangata ele full license to arta se le aso na o talunga ile full license e mafai lavona ile supervisor o vanga e se o le learner license ani usila ia e te tau ona i se tasi supervisor fo le lua tau sanga pe o vatu fo i taulu ona ia umia ia ia le vanga le pawala no risi vaenga Samoa a fai umona fa ni liuro la sene le a Samoa le sene ni usila le learners pawala le mele mana mi supervisor pe a fai nga ke fe ka mai pasika ile mana mi la supervisor vaenga le se vanga na ia ta vale fo ia lo fa ngai o vaenga le vir pasika ile mga mi la supervisor vaenga le o fa tuanga la o le si vaenga kai lo ia oli ese ele fa pe e kere ia lu Samoa mai Samoa lo isen ele se vaenga tonu masa o le vaenga e fica fa ma fo fa sul kula fongo le vaenga o le si fo la le vaenga tele na vai e mtanga lunga le siaki o anga fenga e sa we mai Samoa wai ma wo mtanga lunga le lo mele la tso nga lunga va lu mele immigration por ngi ke fa pe mai ko ngu me nga fi asia ko immigration ngai ka ngu mai fa ka usanka por me etere ya lu Samoa le mo lo le singi i kai lo i lo se vaenga le vaenga o le fa tuanga la fai keri malanga mai Samoa mo lo se le singi Samoa o sa fai lo singi si le mo wai fu le ya fa solo le mala matanga mai le learner si o ka ko fu le singi ai esele tau se fere coupe fai ngo fienga fai insurance o tatu ta vale pe tatu le singi o le si vaenga o le tele o ngā ruenga le temi ni ua mana mi la to lo fai le singi ia mari si fai mea e nga se ID fo ile o lo na winga la Samoa o le fautuanga la vai e te tau ona fai tatu le singi vaenga e le fa vai o fa vai ke sa oli o wa tu langa nei tu mo ba o le sa o le vas fo e po kai lo Siki lo license e fai lo full license o le tu langa nei e lo mo ora lo learners lo learners o ke lo la su e lo fu o la kunga la su o lo fu ele ma fai ngo ko ya lu i se ka avale ale lo license Samoa lo kusa lo ke ave ku ka avale lo ke lo su e lo fu lo ke ave ku le license Samoa ala o ye lo learners mana tua o le o e tonu license ni usila o te tau na e fa ngai na license le o le si vanga na fa te we o me vanga le le fa pe wai o le singe no ngadu por le singe mo ko manga ko am so le singe me Samoa ni fa va ya ele fa le vanga e te le vai kai lo kai ka ke de mo le pe kai lo le sa o le vanga fa le vo we am ka le singe New Zealand sa ele umia fo ele umia mo le singe fo le singe no lu por le singe no to ai fa ile awala le lei faila wala mama I don't know wala fa fa tai lava tu mo va Samoa le tatu se tu na fa salonga pa business ona tatu to fo i mai lava le ona tatu to fo i mai le ile fa wa tu mo fa taulunga tu ai o le tatu por kalame o oe ma le tulafono por kalame nei o manava ngaluenga manga sesenga o le afi
O se talafia nei mo suia skopa I New Zealand nei matunu I fafo. O le ua mo tatou o foi whamanatu ai la toanga o le fitu sanga o kolisa Samoa. Asiasi ane le www.skopa.nz. It's tonga e lau se lau tala. Na matou la foi natu le lau polo shirt. Miti afu ma le pulo wololomi ai le pine o le fitu sanga. Asiasi mai le ofisa o le digisa I mangele. Le moto Samoa. It's tongi ma piki ai au ofu. Wala au le olua fitu, lua whawhituono, tasi o tasi, po le olua tasi, limono, tonu whawha, mo nisi whamtalanga, manuia lau fitufurutausanga, kolisa Samoa. E te leto e alama mau e sa ili se whale oloa e whaatau ai sau Digicel Top-Up. E mau e so sa Dairy, Bamu Pingsingi, Warehouse, Countdown, whaapele tele o isi whale oloa e tutono New Zealand. Tanga iane e le digiceltopup.com e te lesi tala I ma whaatau ai sau Top-Up. Lafa sa Digicel Top-Up I au a ingai Samoa pe Top-Up lau SIM card Digicel o loo whaonga tu New Zealand. Siki Digicel. A VNA oe ma se sui o le aingal MSL training a wā se sui ngā fōu. A whaiele a tōlo lospolima tausanga ma loo tausa ili niau me tutia fōu. Whaatupula ialo mata alia ma fia maua niau wō fōu. O leo a tāpena le MSL mo oe ni wasenga ele ai se tutongi. Lesi tala nei loa ele mato la lai Mount Kau I lunga o le msltraining.ac.nz. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Dr. on Productions. Shorty capping bison. Listen up, girl, it's time to tell the truth. Shorty capping bison got something for you. Listen up, girl, it's time to tell the truth. Shorty capping bison got something for you. You know I'm still trying to figure out where I belong. All along, I was trying to stay strong. Maybe I'm wrong. It's been 4 days since you be gone. Listen to the song.
This is the sound of Kayla Records. You are now tuning in to Francis on Radio Samoa. We don't stop. Ia io sesi foi fa fianga se fonga malia mai uso ia Bison featuring Shorty Cap ia alu ne nefu pea au quero ngefu au quero ngefu que o pas mea mus mea io ia pero mas ani ia so really tight test dilemma tasi ia male ia lisa tini le sunga le lisa tini o tu mana vau Siki and Su Siki tu mana vau ia o tertun o leansa o lena o niva ia so tertun leansa efe ngai ma fa fitau ma finga ta ese IVV singo ani pe po le ma se tu langa niva ia so IVV singo ai o le si lea fa fitau le ma fai on fa titi o lo fa tupu la ia pe ia fa fitau le tutonu le ngata ile vau ngali ia o matua fo I mafanau o fanau fo I tonu la tu lava lo tu fale uso matua fa fine ia me se fo ile lautele ele ngata fo ile ile wa afia tu ai mai la tu fo ile le se u fa fengo fi o la uso vali o walanga lo ia ve singo lo fe ainga ai fio so ia wo risi vainga mo mai fa ia ni si so ninga tu la fono fa le ngai nei me fa le ainga o le si ve singa lo ia fa fo tu le titi mai o ve singa ia va wa onga pe le si le fa fi tau le sa fa ma ba tu fa tu anga tato tu kamachi si o sa o le ngai o se mala fu su le o lo tele le taimi o mātu o ia la tu whanau ma o le whanau tele fo le taimi o mātu o lo whaaluina I whainga anuenga ina ia tau mo whaile ina ia aonga ai lo iai pea alo ma whanau o ma wha misa I tonu o ele ngā talena wa ma ka whai kongo fo I tau I se vaenga pea tu o le aonga o na fosu ele manisi o isi fo ia o le whautuanga la I mātua ma fai una epikina al fana mai ele se fele vai pui ele vai ai mo le fana o lo fatu puina le vai ele se vai ngal le vai mai ma wo le a onga kulia ko ai ma le a onga te wo se taimine te wo ma wo se soifua yo la levele tu la fono me se la fo ila to fo ile le lo la iti ma tala bolo la to soifua mai o frake me fia fainga wenga ai va ko le sala level ku la fo ia e finga tau ka su se ngar wenga le si se fia veska ka fa misa o va ngala ia te una fa tu anga tatu tu ka me da ki me si va ngala lo tu pu te mine mo ilato o lo fa ia ni si o winga fa le fo le mani upu maso mani upu fa fifi fa mata ulungo tatunga o penga te failan po le Facebook po telefoni fo I text initial tatu tunu e ki fa maka ula is mon faingo fi la ro tu la fono ona loka o mtanga lo ngale le ma ele te na fa ele mai ono no lo ia initial tatu tunu lo vala mai wa ke wa ngale to initial tatu tunu ye lenga kai ba fa le wo ia o va fo I tonu a inga fo fa frenga wenga o tua oifo
le la wa makanga la makia ele so ifua ma fefefe is ai le te tauna tupu le vai o no winga fai we ma fau e a foi dia e fa makau sis e fai malo si la fia e ono mo li ai o le tulafono i de vai o vai nga la ele lo tupu te mine le si vai nga ta uala se fa mo muri so si la volo na fa nga ina se a penga so se vai nga pe ke fa nga inga ke fongi tulu sa mo kong ilu loris o le penga o e fa nga ku la fo o le telefoni o manu tanga pe ke fa nga fo se pengi kala o la va se vai o vai nga e la lo tula fo o se a penga pe fa go fa nga ai e se fengo fior vai nga o le penta o spia o le tali fi de mo le se le lit ya la valon sa mo wa si vai nga fengo fi ale mo di el tatu o tulu ja ai pen if sinning hier van de west on ni na vais wa fai si kelo le pisi le pisi to tonu ai to tonu fai nga wo a fai a kori ke nge wo uma lo fa nga wo sa awar si ma sa pe fari ya o we ke wa li si ma nga lo tu ku pesi a fai a kori ke nge sako maria lo wo o le la va lo mo so ai ke sa se ka wo ma sa ko ma di lo ko o ke fo ka ai i fa foi por ko ai nga ke o fa si e kero a ku puskula nga va pe tu mo ku puro skula nga va pe o vai lord king kero ka unga ia se ma e o ki foi se ma al fa ngo fi o vai nga ia o le si vai nga sa mo le lo tu kulte mi leanga o le wa matona na matia I il sango le mo tatu moni la o lo ia inisio lato kalepe na tatu falolo ai lo so soani il tatu tunu na ia tau fi lato fa tai mo nga luenga lo e fa ia ai o foto anga sila mo lo sango le mo o le vanga tau wala mali e le vanga o le tulafono e ma fa ia il tatu tunu so se sila tata lo tili ona tau fia se tasi lo fatino ina ia se sori ngā tulafono ai ia na ia ai a ulava ia mala futu ngal tatu tunu fa mo sila mo ai lo songa le mo o se fea nge ke we ka fia ka magikidia ai mo e peto se fulu pe ko di mai lako ona fia ile lo songa le mo lo se fua a lo ye lo ai nge tono ta vale po fatani mai fo ila o mo ta lo no wingala o launga luenga so sangi o le video tanga luenga le malo walo si aki la to lo na falo lo po okay pe au isi la to wala ngolo ye la to le lo fatu puina tu so nga tu la fono le o le lo fe wa ma upenga e fati no ina ni te ua e se va nga fo le la ya fi el tato tu wal va sonni le se li si ri fa vale fo tu lo samo ma le nga no fa ngai au le ngoi ai lo ko kongu e ka ka nga ngare te ri fo le le nga khu lo ka wo so mai fa fo ai mo no no vinga ya ole pole la ye ni da ole pole de I me ya ngana ngoi awo pole mo le ngo so le ngo a por fare ai mo le o la u fa ye fa ta wo na luenga se fia ya ka pungi sa or ka ko fa ko ya ai fa ka kadire ni de le ai mo ta to tunu le ile nga fo le ta to te fi so so ni I fa na I fa ta wo lo afi o wa lo foto wa ai mo lu sa nga le mo ye pui mo a te re fe nga le nga susan mali pa tai la ba tu mo ba yo to le vai sulla na te atu nei fa solo to ina ma le vai asu nei e fai la va sina tim o ti mo nga mama fa le a fai taulo uli poti mo lo utala tau o ti mo nga me mai il tatu li poti mo ba nga tu tau il office vai tau nei au kilan o tu langa la na e ono afia inisio ta vale po sa o istanga i lunga awa o le lo wa le ta o le mo lunga fo ile o le lamatia o le songa le mo tatu o tunu u lunga awala o le winga le famtalang o le so sa lo sa lunga mo to ela savidi e fengo fie inga ka savidi la u ta vale mo o ina kifai ke ula ve si pete la ve moni la nua o le telo timu ma le lolo vai ia e fai si fenga ka ko ta filo sa mo e mai sea pe a fai de le ka ofi e no le fu ofisila mo le ka kopa
e le se fene mo tātou tunu. O le whautuanga mo tātou tunu. Sisina te to ai tala o le tau o lo sau ma le lulu walo i le timini ni. E le upu fui whaanga le tātou tunu. Kau keo umai le waki. Ai ia tātou tau nu umar saunga le mu. Mali. Tau nu umar fia. Tau nu umar o sila fia. E le sisi o a whaina o naui. O no winga Samoa. O tātou saunga te le weekend ni. Whai la e whai malanga i whawhautu au kilani. Po o whea fo ionu i sila lo e au le la e whai malanga isi. O le whautuanga mua. Siaki lo sa. Siaki lo sa po o sefi. Manatua. E le amaia le umar pepa fo ilo le warrant maliska. A ki kawhia pa o ta vali. Le hai. E maua i lau sala. A o le vaenga pito i sina po polo ni tanga luenga. O le ta vali la vaia. E te tau ia te o le avi ta vali. O na siaki le le sa. O le lei ta ofi. O le lei pau. O le lei salu timu. O le lei le ea malu ruma le ea mawhanawhana fo i le tutonu. O iai fusi pau. O le lei fusi pau o le ta vali. O ieni no foa o le whanau fo i le sefe mo i la tau taimi feo iei. Malo siaki ka vale o lo siaki ka vale. Siaki ka ko pepa. O le warna fitness e ser ta o le pepa lea. Mali. O le pepa lea. E ta o mai e wa uma ona siaki ina le ta vale e la tolo i le poto ma le tomai. O lo sefer ta vale mo lunga la wala. Ai ale sa pepa ka o mai e. E le siaki e ta. E le siaki lua. E le pasi. No winga e ser ta o le pepa lea ma le stala. A faila we se silfisa mo ato to vaenga ia. Ia nga e mga folo le o ma fofau. O lava lo malosi. Ma tau te whai malanga i malu ainga. Po le mea e ma whainga whaisinga o moe se i o kai au ma ko usu. Pe whaisina moe mo singa lua i kūla pe tolu fo ina ia lava le malosi. O iei sisi mate to lua mate fisu ia i lunga la wala. O iei fo iso ulai se ngi ke wala whaku ere le whasavari. E ma mao le ala so de. Umalo le siva o le siva inga lea. Ia. Samoa, a whaila tātou whaimalanga, o tātou tango whia ama marosi. Vai e tātou telefoni, vai e tātou laptop. Ku ui tina ma le whanau, po tamafu i ma le whanau. A o lau ma tā whai ui ma lau tiuti. Nga o oea, ave o ka avale, ma luma la wala. E saunga le mu, o le whainga amalanga. O le whautuanga whaila, a whai wale la vale marosi, whai se manulunga. A whai ue tango whia lava marosi. E le te tau. Ona e tango whia tātou tavale. E sili le puipuia na ilo tau tonga fitia a fai foi la walu fai nga malanga o le fai tuanga o ki rua mise dunga la wala ke wala ve lo mo ko dunga la wala ki fai ka vale la ve ai se ia malisi vai nga taua alu lau ta vale ile sawa fa atu la fono ina o tato a wala a fai mai e se fulu Samoa ele varu se fulu ele fiku se fulu o la fautuanga foi a fa pe un se fulu ku mele ki la pe ni manima a ma wole un se fulu le a fa wali manima ma na yele na fa ngo fi ona fa tu ina ta vale se fa la fa fo se mana tu o le sawa o le ka vale o le fa ngata le ona ta fi o le tele fo ile ona fianga o ila to pa ona la verta vale a le mua fa ngo fi on ka fi e de pole fo isi ke le ke de se fa fita o li pe ala vea a se vanga ska vera king up ma le a ona I fo tu anga le mo tata o tunu a sauni atu ono fo le fa nau e te tau ona fa mauina a vita vale o lau mata fa yu malo tuti fa mauti no le o lo wa yai ma fu spa o lo pasis o yai ma fo le fa nau se ki moi e le fa pe ko so mo fu spa o pasis e a o le so fu spa tau fo ia te oina fai te ingere lei ai le I alu whainga malanga le tātou tunu o nei weekend ia fa tai lava tu mana ba ia o langa o tai ia e avel nei nga mole atu ia fa tai I lau sunga le isa tini lau fa tasi mai mo tātou mafuta wa vil tātou pokalame o le o Oe Male Tulafono ai ia manuia lava ia fufuanga fo I mar sa pa le aso tai ia a tonu le tātou felo il vai so a vesfo That's for really ili alo for le li tai lau fa tai ai se ke mona moli fa tai lo sunga fa pe fo ia tato wali fa sala lau ono va no fa areas for it just o lo mo tato te tala no ma fa so ai ma so so ni tato tu ele ngata lo lato si le fie Tulafono a o lato wa ya te tau fo I manisi fo tuanga wa ta le lumana o tato o tu ina ia pui ai tato ma le le Tulafono ne tu ana ne yaso ene ne fia fa manga no la ona pa fe wi si po sala le tau te mali fo lo fa franga Samoa
Ai a maua le tātou tunu o se weekend fia ma se weekend manuia. I le lofo le tua kas. Pea e se whaafitau li whaafo se olo tupu le teimine nei. La matia le soifua ma whaaleanga ina i mea tōtino. Tasi o lima. Pea whai e se vaenga i te fia lipo tia le mtanga luenga. Wa uma mai le la matia le soifua ma le saonga le mu mea tōtino. Olua tasi. Tasi o valu whaiwa. E mo so swani mo e fa manu wa tu Samoa ni teno te me wala mai ele te dia tatu telefone fa si pis o mo e fa kamagiki fa mo ia le tu fa ngore nei weekend so e fo me manu